pekato, musai te phenav o čačimos. I romani džuvli si doppel, o Nemcoja phenen doppel, duvar. Vi diskrimini, vi čudimi avrijal, vi, me pačav kaj pe romani džuvli ka trebel but, but te kerel pe buči. Vi pačav maj angleder amen, o murša, o Roma, ka trebel te das amaro vas. A te na phenav pe institucie, numaj si jekh miro dikhimos. Konik naj maj lačho, ni jekh sistemo naj perfektno. Sa si procesoja kote amen sikljovas, vareso te lačharas, vaj te džas angleder. Pe sako minuto, pe sako dikhimos, me sa maj but taj maj but džav angleder. Taj kamav te phenav kaj amen sam pe momento, Roma. Maj angleder korkori maškar amende, te paruvas amaro barvalimos, te las taro amare purane Roma, te las savo so von džanen pi godži, na so si hramosardo ko liloro. Kodo pe praktika, sar te maras amen pe diskriminacija, sar te igaras amaro dživdimos, sar amari familija te barjol, taj pe kado nivelo, kana i romani džuvli ka lel sa kodo instrumentoja, mehanizmoja, pačav kaj šaj zoraleste te del piri participacija pe sa o niveloja. Numa pe mange, i romani džuvli si o temelo, i bazično starto pe jekh lačho angunipe familijakoro. Kana naj tu, me phenav personal, kana naj tu dži tute tiri romni, vaj tiri daj, naj paše dži tute, na del tu energija. Či šaj reses pe učo nivelo. Pe kado me kamav e romane džuvljake te džal pe kado nivelo taj, na so phenen manuša, te ol ekvivalentno pe niveloja pe vaver džuvlja. Na, na, na. Amen te dikhas amaro drom. Amen te ačhovas kodo so sam Roma, taj džuvli te džal, te ovel o simbolo, o idolo pe neve generacije. Na numa pe džuvlja, numa vi pe romani nacija.